Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n differu ffwythiannau trigonometreg. Mae yna 9 ffwythiant i'w ystyried i gyd, ond ni'n neud nhw fesul 3. Yn gyntaf, wnawn ni gychwyn drwy ystyried y ffwythiannau trigonometreg sin x, cosec a tan x. Nawr, dyn ni wedi differu hein yn barod mewn fideo blaenorol. Dyn ni wedi differu'r ddau yma o egwyddorion sylfaenol. Ac yn y fideo blaenorol yna, nathon ni ddarganfod, os dyn ni'n differu sin x, dyn ni'n cael cosec, ac os dyn ni'n differu cosec, dyn ni'n cael negatif sin x. Felly, yn barod, dyn ni'n gwybod sut i differu sin a cos. Felly, gadewch i ni ystyried sut dyn ni'n differu tan yn awr. Nawr, y gyfrinach yn fan hyn ydi cofio o uned 1 bod hi'n bosib sgwennu tan x fel sin x dros cos x. A wedyn, be dyn ni eisiau gwneud ydy defnyddio'r rheol y cyniferydd efo'r ffracsiwn yma. Felly, rheol y cyniferydd dyn ni'n defnyddio i differu ffracsiwn, lle mae gen i un peth ar y top a un peth ar y gwylod. Nawr, yr un peth ar y top yna, dyn ni'n diffinio fel i, so yn yr achos yma mae 1 hafel i sin x, a wedyn ar y gwylod, cos x yn yr achos yma, mae hwnna'n cael ei ddiffinio fel fi. Felly, fi ydy cos x yn y cwestiwn yma. Dyn ni'n gallu differu hein yn unigol wedyn, mewn perthynas ag x, differu sin x, fel dyn ni wedi gweld yn fan hyn, yn cos x, a wedyn os dwi'n differu fi mewn perthynas ag x, fel dyn ni wedi gweld yn y canol fan hyn, dyn ni'n cael negatif o sin x. Ac yna, i ffeindio dy by dx, sef beth dwi angen os dwi eisiau differu'r ffwythiant gwreiddiol, dwi'n defnyddio'r rheol y cyniferydd, sydd yn cael ei sgwennu fel hyn. Cwchwn efo y gwylod, fi, a lluosi fo differiad y top, tynnu ffwrdd wedyn y top, lluosi differiad y gwylod, a wedyn ar y gwylod y ffracsiwn yma, mae gen i fi sgwed. Yn yr achos yma, mae hyn yn golygu, bod fi'n cychwyn efo fi, sydd yn cos x, ac yn lluosi fo du by dx, sydd hefyd yn cos x. Dwi wedyn yn tynnu ffwrdd i, sydd yn sin x, a lluosi hwnnw wedyn efo dv by dx, sydd yn negatif sin x. Gwylod y ffracsiwn wedyn, fi di sgwario yn fan hyn, mae hwnna'n cos x i gyd di sgwario. Excuse me. Datblygu hwn yn awr ar dop y ffracsiwn, mae gen i fi cos x lluosi cos x, na i sgwennu hwnna fel cos di sgwario x. Mae gen i fi negatif lluosi negatif wedyn sydd yn positif, a sin lluosi sin, sydd yn sin sgwed x. Gwylod y ffracsiwn, cos x i gyd i sgwario, na i sgwennu hwnna fel cos sgwed x. Nawr ni datblygu hwn yn awr, dyn ni'n cofio ffaith arall o uned 1, fod cos sgwed x plus sin sgwed x yn hafel i 1. Neu falle ydych chi'n cofio hwnna'n cael ei sgwennu yn ffordd arall, sin sgwed plus cos sgwed yn hafel i 1. Felly, mae hynna'n golygu fod top y ffracsiwn yma yn gallu cael ei sgwennu fel 1, felly mae gen i 1 dros cos di sgwario x. A rwan, dyn ni'n cofio diffiniad 1 dros cos o gynharach yn uned 3. 1 dros cos ydy sec, ac felly dyn ni'n gallu sgwennu yn fan hyn dy by dx fel sec di sgwario x. Dyna felly dyn ni'n gael os dyn ni'n cychwyn efo tan x a dyn ni'n differu, dyn ni'n gorffen efo sec di sgwario x. Felly dyna ni di differu y 3 ffwythiant arferol, sin, cos a tan. Na gadewch i ni nesaf ystyried beth dyn ni'n gael os dyn ni'n differu cilydd hein. So ni'n differu yn gyntaf cilydd sin x, sydd yn 1 dros sin x, a diffiniad 1 dros sin x ydy cosec x. Dwi eisiau differu hwn yn awr. Nawr, y techneg yn fan hyn ydy, cychwyn nid efo cosec x, ond hefo'r 1 dros sin x, a defnyddio'r rheol y cyniferydd efo hwn. Top y ffracsiwn yn fan hyn, i ydy 1, a gwylod y ffracsiwn fi ydy sin x. Eto fydda i differu hein yn unigol. Os dwi'n differu i, differu 1, dwi'n cael 0. Ac os dwi'n differu fi, differu'r sin x, mae hwnna yn newid i fod yn cos x. A mae'r eildro yn y fideo yma, dwi'n defnyddio rheol y cyniferydd sydd yn v du by dx, tynnu u dv by dx,
i gyd dros fi di sgwario. Yn yr achos yma, mae'n golygu cychwyn efo v sydd yn sin x, a lluosi efo du by dx sydd yn 0. Tynnu ffwrdd wedyn i sydd yn 1, a lluosi hwnna efo dv by dx sydd yn cosec. Gwylod y ffracsiwn v di sgwario yn dod yn sin x i gyd di sgwario. Datblygu hwn yn awr. Top y ffracsiwn, mae gen i fi sin x lluosi dim, sydd yn dim byd. Ac yna dwi'n tynnu ffwrdd 1 lluosi cosec sydd yn negatif cosec. Gwylod y ffracsiwn tro hyn, sin x i gyd i sgwario. Dwi am sgwennu fel sin x lluosi sin x. Oherwydd yn y cam nesaf rwan, be dwi am wneud ydy, dwi am hollti'r ffracsiwn yma fel negatif cosec dros y sin x cyntaf ar y gwylod, ac yna lluosi hwnna efo 1 dros sin x. Dwi'n mynd i newid y cwestiwn yma rwan, oherwydd os dwi'n lluosi y ddau dop a'r ddau wylod, mi newch i ffurfio y ffracsiwn uwch i benno. Ond hwn yn awr, dwi'n sgwennu fo fel hyn oherwydd, mae cos dros sin yn cael ei ddiffinio fel cot, felly dwi'n cychwyn efo negatif cot x, ac yna mae 1 dros sin yn cael ei ddiffinio fel cosec x. Felly mae dy by dx, os dwi'n cychwyn hefo cosec x, yn gorffan fel negatif cot x cosec x. Neu, os liciwch chi, ydych chi sgwennu fo hefo'r cosec yn gyntaf, a wedyn y cot yn dilyn. Felly dyna sydd yn differu cosec. Nawr nesaf, nawn ni ystyried beth dyn ni'n gael os dyn ni'n differu cilydd cos. Felly, na i sgwennu hwn yn fan hyn, dydyn ni. Cychwyn efo cilydd cos, sydd wrth gwrs yn cael ei ddiffinio fel sec x. Na eto, mae'r techneg yn debyg iawn i beth dyn ni'n newid wneud y fan hyn yn awr i ddifferu cosec x, yn ei wneud yn iawn. I ddifferu sec x, dyn ni'n edrych ar y ffracsiwn yn fan hyn, ac eto rheol y cyniferydd fydd o, top tro hyn yn 1, a gwylod yn cosec. Differu hein yn unigol, differu 1 yn 0, mae differu cos yn rhaid yn negatif sin yn dyfu. Rheol y cyniferydd sydd angen nesaf, dyn ni sgwennu hwn allan am y trydydd tro yn y fideo yma nawr. A tro yma, os dwi'n am newid i fewn, cychwyn efo fi, mae hwnna'n di fod yn cosec. Lluosi fo du by dx, mae hwnna'n 0. Tynnu ffwrdd i wedyn sydd yn 1, lluosi fo dv by dx sydd yn negatif sin x. Gwylod y ffracsiwn fi di sgwario yn cosec i gyd di sgwario. Yn fan hyn yn awr, datblygu'r top, cosec lluosi dim byd yn dim byd. Wedyn mae gen i negatif lluosi negatif sydd yn positif, 1 lluosi sin x yn sin x. Nawr fel nes i'n gynt nawr, dwi am sgwennu'r cosec i gyd i sgwario fel cosec lluosi cosec. Oherwydd dwi eto am hollti'r ffracsiwn, na i jyst symud y camera lawr, ni'n cael gweld gweddill y papur i fan hyn, dyna fo. So hollti'r ffracsiwn, na i hollti fo fel sin x dros cosec, a wedyn lluosi fo 1 dros cosec. Tro yma, dwi'n gorffan hefo, mae sin x dros cosec yn tan x, a wedyn mae 1 dros cos yn cael ei ddiffinio fel sec x. Felly, yn yr achos yma, mae dy by dx, os nes i gychwyn efo sec x yn y top yma hyn, yn gorffan fel, a fel arfer, dyn ni sgwennu hwnna yn y trefn arall, sec x yn gyntaf, a wedyn tan x i ddilyn. Nawr mae yna trydydd cilydd wan i ystyried. Dyn ni wedi ystyried 1 dros sin ac 1 dros cos hyd yma. Felly nes dyn darn newydd o bapur i ystyried y trydydd cilydd. Nawr ni ystyried yn hafal i 1 dros tan x. Nesaf. Be oes ystyr 1 dros tan x. Felly fi dydy symud y camera nôl i fyny. Dydy am mwyn i chi gweld hwnna. Nawr, ystyr 1 dros tan x ydy cot x. A wedyn, os wneud y camera yma ffocus iddo fi, dyna fo, settle nawr. 1 dros tan x neu cot x, y ffordd dyn ni eisiau meddwl amdano hwn ydy fel cos x
dros sin x. Dyna di'r ffordd o daclo hwn. Ac eto, y ffordd i ddifferu ydy defnyddio y rheol y cyniferydd. Tro yma, y top ydy cosec. A wedyn y gwylod fyddai sin x. Eto, dwi'n gallu differu hein yn unigol. Differu cos yn negatif sin. Differu sin. Dwi'n gorffen efo cos. Rheol y cyniferydd, unwaith eto. Dyna ni'n gyfarwydd yn y fideo y Mae'r hefo hwn yn nawr. Am newid i fewn tro hyn, be ydyn ni'n gael? Dyna ni'n cael v sydd yn sin x. Lluosi du by dx sydd yn negatif sin x. Wedyn, dyna ni'n tynnu ffwrdd i sydd yn cos x. A lluosi hwnnw efo dv by dx sydd hefyd yn cos x. Gwylod y ffracsiwn yn v disgwario sydd yn yr achos yma yn sin x. I gyd disgwario. Wedyn, datblygu hwn, y top beth sydd gennym fi. Mae gennym fi sin x, lluosi negatif sin x sydd yn negatif sin disgwario x. Negatif cos x, lluosi cos x, negatif cos disgwario x. Wedyn tro yma, na i sgwennu'r gwylod fel sin disgwario x. Nawr, tro hyn, dwi'n eisiau sylwi, fod na sin sgwed x plus cos sgwed x yn cuddiad yn y top. A fydde weld o, os na i ffactorio negatif 1 allan, negatif 1 lluosi sin sgwed x plus cos sgwed x fydd gennym fi. Gwylod y ffracsiwn eto dal yn sin sgwed x. A wedyn, fel nes i ar gychwyn y fideo pan o'n i'n differu tan, dwi'n gallu defnyddio sin sgwed plus cos sgwed yn 1 yn awr, ac top y ffracsiwn negatif 1 lluosi 1 sydd gen i, felly mae hwnna'n negatif 1. Gwylod y ffracsiwn sin sgwed x, ac eto o gofio diffiniad 1 dros sin, mae hwnna'n cosec, a dwi'n gorffan hefo dy by dx yn yr achos yma, yn mynd i fod yn negatif cosec disgwario x. Dyna dwi'n gael os dwi'n differu cilydd tan, neu os liciwch chi differu cot. Felly dyna ni 6 ffwythiant trigonometreg wedi cael ei ystyried. Mae yna 3 ar ôl yn awr yn y fideo yma i wneud, sef y 3 ffwythiant gwrthdro. Gan i gael cychwyn efo'r un cyntaf, gan dewch yn ystyried sut dyn ni'n differu gwrthdro sin, yn hafel i sin i pŵar negatif 1 o y. Nawr, y techneg yn y cwestiwn yma ydy cychwyn drwy gymryd sin o bob ochr. Felly sin o'r ochr chwith yn hafel i sin o'r ochr dde. A rheswm dwi'n gwneud hynny ydy mae sin a sin i pŵar minus 1 yn canslo hynny'n allan. Ar yr ochr dde felly, mae gen i fi just, dwi wedi gwneud camgymeriad i fan hyn, na i drwsio hwn os gai fan hyn yn sydyn. So, yn hafel i sin i pŵr minus 1 o x dylwn ni wedi cychwyn efo, so na i gychwyn hwn eto. Yn hafel i sin i pŵr minus 1 o x dylwn ni wedi sgwennu. Ac eto, cymryd sin o bob ochr ydy'r techneg. Mae sin a sin i pŵr minus 1 yn canslo, a wedyn dyma ni wan. Ar y ochr dde, sin a sin i pŵr minus 1 yn canslo, gadw efo dim ond yr x. Y cam nesaf ydy cyfnewid ochra. Mae'r x yn mynd i'r chwith a mae'r sin y yn mynd i'r ochr dde. A'r techneg yn fan hyn yn awr ydy differu pob ochr mewn perthynas ag y. Felly dwi'n differu'r x yma mewn perthynas ag y. Dwi'n ffurfio dx by dy. Ac os dwi'n differu sin y mewn perthynas ag y, mae sin y yn newid i fod yn cos y. A rwan, mi fyddai ffurfio beth dwi angen. Be ydyn ni angen oedd differu y fan hyn mewn perthynas ag x. Ond nhw'n gallu ffurfio hyn yn awr os dwi'n cymryd y cilydd yn yr achos yma. Cilydd yr ochr chwith ydy troi ffracsiwn ben i lawr, dy by dx. Cilydd yr ochr dde fydd 1 dros cos y. Nawr, o fan hyn yn awr, dyn ni'n mynd yn ôl, dyn ni'n cofio'r ffaith na eto o uned 1, fod sin sgwed y plus cos sgwed y yn hafel i 1. A be dwi'n gwneud efo hwn yn awr ydy newid y testyn i fod yn cos y, sef beth sydd gen i fan hyn. I wneud hynna, dwi'n dynnu sin sgwed y i ffwrdd o bob ochr. Ac yna dwi'n cymryd ail isradd o bob ochr i adael cos y ar y chwith. Ond os dwi'n cymryd yr ail isradd ar y dde, mae'n rhaid i gofio fe yna plus neu minus yma. Felly plus neu minus, ail isradd 1 tynnu
sain disgwario y. Excuse me. Ac felly, os yw'n mynd yn ôl at y dy by dx yn awr, mae dy by dx yn fan hyn yn 1 dros cos y, wel 1 dros hwn, plus neu minus ail israd 1 tynnu sain disgwario y. Nawr i fynd ymlaen yn awr, dwi angen mynd yn ôl ac ystyried. Be nes i gychwyn efo? Sef hwn yn fan hyn, yn hafel i sain i pwr minus 1 o x. Ar y sgrin yn awr, dwi'n dangos i chi graff o'r ffwythiant yma rhwng negatif 1 ac 1 ar gyfer x. A dwi eisiau chi sylwi fod y graff ma'n cynyddu wrth i ni darllen o'r chwith i dde. Neu os liciwch chi, mae graddiant y graff yn positif, dyn ni'n mynd i fyny. A gan fod graddiant y graff yna'n positif, mi fydd dy by dx felly yn positif. Ac felly, os mynd dod yn ôl ac ystyried lle dwi wedi cyrraedd y fan hyn o ffeindio dy by dx, mae gen i fi 1 dros, a wedyn positif neu negatif yr ail isradd yma. Ond eto, gan fod y graff dyn ni'n newi weld efo graddiant positif, mae rhaid ni sgwennu hyn i lawr. Ond, mae graddiant graff yn hafel i sain i pwr negatif 1 o x yn bositif. Felly, mae rhaid ni ddewis yr arwydd positif y fan hyn. Felly, symud hwnna i fyny ddech chi hefyd, chi gael gweld. Mae dy by dx yn dod yn hafel i 1 dros, a wedyn defnyddio'r positif, ail israd 1 dros sain disgwario y. A wedyn, un peth i orffan, i gael gwarad o'r y fan hyn yn awr, dyn ni'n mynd yn ôl i llinell yma fan hyn, lle naethon ni ffeindio efo x yn hafel i sain y. Wel, os fyddwn ni'n sgwario bo ochr i fan hyn yn awr, so ni'n ffeindio efo x disgwario yn hafel i sain sgwed y. Ac felly, yn y gwylod fan hyn, y sain sgwed y mae sgyn fan hyn, wel, x disgwario di hwnna. A felly, dyna fo, be dyn ni eisiau ddefnyddio ar gyfer dy by dx. Mae'n 1 dros ail isradd 1 tynnu x disgwario. A dyna dyn ni'n gael os dyn ni'n differu sain i pwr minus 1 o x. Na, mae yna dechneg mwy neu lai yr un fath yn ddangos yn awr. Dyn ni jyst eisiau gwneud Mae tebyg iawn, ond nid cychwyn efo sain i pwr minus 1 o x, iawn, byd yn neud y camgymeriad yn eto, ond cos i pwr minus 1 o x. Ac felly, os na i drio, dyna ni weld, gosod hein allan fan ochr yn ochr, i chi gael gweld y tebygrwydd yn beth sydd yn dilyn. Yn yr un yma, dwi'n cymryd cos o bob ochr, felly cos y ydy cos o cos i pwr minus 1 o x. Mae'r cos a'r cos minus 1 yn canslo, felly cos y yn hafel i x. Dwi'n cyfnewid ochra, fel fod x yn hafel i cos y. A wedyn dwi'n differu mewn perthynas ag y. So dx by dy ar y chwith. Os dwi'n differu cos y mewn perthynas ag y, dwi'n cael negatif sain y. Ac eto dwi'n cymryd y cilydd nesaf, dy by dx, ydy negatif 1 dros sain y. So fel ydych chi'n gweld, mae'n debyg iawn beth sy'n ar y chwith i fan hyn. Eto nawr, dwi'n mynd am yr sain sgwed plus cos sgwed equals 1. Sain sgwed y adio'r cos sgwed y yn hafel i 1. Tro hyn, dwi'n chwilio amdano rhywbeth ar gyfer sain y. So dwi'n newid y testyn i fan hyn i fod yn sain y. Sain sgwed y yn gyntaf, os na i dynnu cos sgwed o bob ochr, mae'n 1 tynnu cos sgwed y. Ac os dwi'n cymryd yr ail israd, yna eto mae'n rhaid i defnyddio'r positif neu'r negatif fan hyn, ail israd 1 tynnu cos disgwario yn fan hyn. Wedyn, mae dy by dx yn mynd i fod yn hafel i negatif 1 dros, a wedyn nid sain y, ond i am ddefnyddio hwn. Positif neu negatif, ail israd 1 tynnu cos disgwario y. Ond fan hyn yn awr, fel nes i gynt, dwi eisiau chi ystyried y graff yma ar gyfer cos i pwr negatif 1 o x. Eto, dwi'n dangos o ar gyfer gwerthfeydd x yn mynd rhwng negatif 1 a positif 1. A tro yma, dyn ni'n gofod y graff ma'n disgyn wrth fynd o'r chwith i dde, neu mae graddiant y graff yn negatif. Mae hynna'n bwysig os dyn ni'n dod nôl i fan hyn yn awr, dyn ni wedi ffeindio fod dy by dx y graddiant yn hafel i hyn. Ond dyn ni angen i hwn tro yma fod yn negatif, eto mae graddiant y graff yn negatif. Felly dyn ni'n sgwennu hyn. Ond, mae graddiant
graff yn hafel i cos i pŵar minus 1 o x yn negatif. Felly, wel, gan fod y top yn negatif beth bynnag, eto dwi'n dewis yr arwydd posib o fan hyn. Mi fydd y peth i gyd wedyn yn negatif. Felly dy by dx ydy negatif 1 dros a isradd 1 tynnu cos disgwario y. A wedyn, jyst symud hwn chydig i fyny chi gael gweld. Neu, dwi angen mynd yn ôl i fyny, dydy gwir. Eto fan hyn, mae x yn hafel i cos y. Felly sgwario fo ochr, x disgwario ydy cos disgwario y. Ac felly nôl lawr i fan hyn, dyn ni'n gorffen efo dy by dx yn hafel i negatif o 1 dros ail isradd 1 tynnu x disgwario. Dyna ni wedi delio efo 8 ffwythiant, allan o 9. Gyda'r nôl o'r jigsaw, ydy ystyried be dyn ni'n gwneud efo tan i'r pŵer negatif 1 o x. Nawr i gychwyn ar un yma, dyn ni'n cymryd tan o bob ochr. Felly tan y ydy tan o tan i pŵer minus 1 o x. Ac eto fyna beth yn canslo, tan a tan i pŵer minus 1 yn canslo, felly tan y yn hafel i x. Cyfnewid ochr am hyn, x yn hafel i tan y. A wedyn, eto dyn ni'n differu mewn perthynas ag y, felly dx by dy ar y chwith. Ac os dwi'n differu tan, dyn ni wedi gweld o'n barod yn y fideo yma, os dyn ni'n differu tan, dyn ni'n cael sec sgwed. Felly differu tan, dyn ni'n newid i sec sgwed y. Cymryd y cilydd yn awr, dy by dx ydy'r cilydd y chwith, a wedyn 1 dros sec sgwed y ar y dde. Nawr y fan hyn yn awr, dyn ni'n cofio nôl i rhywbeth arall dyn ni wedi weld yn barod yn uned 3. Mae sec sgwed y yn gallu cael ei sgwennu fel 1 adio tan disgwario y. Ac felly, mae dy by dx yn yr achos yma yn hafel i 1 dros, nid sec disgwario y, ond 1 adio tan disgwario y. Ac eto, dyn ni wedi diffinio fan hyn x yn hafel i tan y. Os dyn ni sgwario bob ochr, mi fyddai x disgwario yn hafel i tan sgwed y. Ac felly, dy by dx yn mynd fod yn hafel i 1 dros 1 adio, nid tan sgwed y, ond x disgwario. A dyna sydd yn gorffen y fideo dyn ni. Dyna dyn ni gael o differu gwrthdro tan. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.